La maniobra de Müller es una técnica que se utiliza en pacientes con apnea del sueño y que nos ayuda a localizar el área o las áreas que se colapsan durante y así poder diseñar el tratamiento quirúrgico específico para cada persona. Durante esta maniobra al paciente se le pide que respire con la nariz tapada y la boca cerrada, generando así una presión negativa a todo lo largo de la vía aérea, lo que va a ocasionar que las áreas que son susceptibles a colapsarse lo hagan. Si desea saber más, por favor visite nuestra página web.